kublai fi ki parlok paro sa sisen ngepdang subhai fi syakan ni ka channel cenga ka fight ku par channel dang ni ka por ngano ra bang jafi ki parlok nong khwai baro ya ka jingye kop khwai ka ban salong ha ka jaga area poksora mak bilkul food crop pan sharing area kalanti banya na umpung shop food crop tikane ka jingi kop khwai kan long hat ka Christmas kata arfu atrek penai bakal ar hajar fly dia kita ka jingi kop khwai long bersu tenan ha ka ba dan sedon lang ru bat ka jingi shat de kemen sobha da ka DJ party ya kan ka jingi khwai an penyada iba John Marwen BD Sangma di Shira em Sangma an arfuls emle bat bayai ne thong ni kapung kalong ha kapung jingi pa garneras nong bri baju khot it pa du kor ka bai rung jong ni kecik khwai kalong tang ar hajar tengka di perlak bro in pet di price ru long ka bitnat har bagin dan hadu spo telikilang ha ka ba wanang kong unyo hadu arak bat uba ar balai basa basan bandreo banyo putra batlai baspo inyo marmar silak bat uba khatwei unyo lai pojar bat uba khat ar unyo shipo jar tingna basic construction price di construction price ru bidon hadu ar podli bat ha kador san hajar tengkam marwei te ha ka dei kasni don ru kucing pelak guys ngo pha ban penpengai fi kirawan paro da kalau kidro ha ka ba wanangkong unyo ada ka brand new scotty andi la pan ada ka alto lxi lani da ka pisa shilat tengka bat ya ubar life hojar ubalai ship hojar ubasau san hajar tiket buy tiket kanlong arspa tengka lada fitiet ka wei ka tikan bat lada fitiet lai teli tiket finyo tang ha kador san spa tengka tiket jing the do kha en the do kha thmai bang sak haru nyu kwental ha khalai teri kubrai khat ar hajar ar polai de ende tiket lupa nadu kerjaan mit singpalai Thursday por shibje en shimching to ya paro ki jai dokha light no ki kidkar total bat ki dokha pseng om sha ban psa jingbam kat bam patei ke por kwai de perlak sepe jik tig number phone bedon haganeka jing perbna bat sa phone bat khang video khamsha ya kete ke jing ko kwai de kublai shi phone pi paro bat kublai ke smas shi fi ki perlak rawan paro kublai shi